Já, ef ég svona byrja bara byrjunni þá var ég ættar úr Dölunum og ólst þar upp í Búðardal og í Laxadal og í hérna Saurbænum líka. Og svo náttúrulega bara lá leiðin suður. Mentó. Já, ég lærði nú hérna rafmyndavirkjun í iðnskólanum. Og fór svona, þú veist, að leika mér svona, þú veist, sem bara svona hobby, fór að taka söngtíma. Svona í framhaldun af því ég gekk til leiðis við kallakór og kirkjukór. Af hverju fórstu í kallakór og kirkjukór? Ég einhvern veginn bara svolítið heillaðist af þessari kallakór menningu sem við eigum og svona rík hérna á Íslandi. Það eitthvað við að syngja í kór. Já, það svona, það þessi ákveðni... virka hugleiðsla. Músík hefur nú alltaf verið stór partur af mínu lífi. Ég lærði á gítar í tónlistarskóla þegar ég var krakki og fór svo í svona þegar maður fór að stálpast að spila í svona bílskúrsböndum og svona rock tónlist aðalega og svona daldið svona og meira sér daldið þunga. Já. En hvenær kom að þessum tímapunkti þar sem að þú lærðir rafmyndavirkjun og þetta var hobby, en síðan einhvers staðar að þá kannski snýst það við? Hvenær kemur sá tímapunktur? Já, það er kannski ekki alveg gott að segja. Það var svona kannski þessi tímapunktur hjá mér að ég hérna, byrjaði að læra hjá hérna, nýjum söngkennara sem heitir Jón Þorsteinsson og þannig að þá bara á þeim tímapunkti þá ákvaði ég bara að hérna, ég skildi bara að prófa þetta. Og hérna, og ég er eiginlega svona ennþá að prófa þetta. Gunnar, það eru margir sem veltaði fyrir sér hvar þú hafir nú fundið þennan pilt sem hefur slegið í gegn í tenor hlutverkinu. Hvar fannst hann? Já, það var ekki ég sem fann hann, það var Stefán Baldursson sem fann hann. Hann hafði fylgst með honum í nokkur ár og Elmar var hérna á landinu í nóvember og desember og kallaði mig og Petri Sakari, hann var hérna líka þá. Hvort þið vildum ekki koma og hlusta á hann hérna nýr í Eldborg. Við gerum það alltaf. Og það var eiginlega, hann tók einu aríu fyrst og við bara brostum, sko. Það var bara þannig. Bara eins og skott. Hann lýsir þið einmitt sjálfur að þegar hann fékk verkið í hendur, sitt hlutverki í Ragnheiði, að þá hafði þetta verið bara eins og það hafi verið skrifað fyrir hann og ofan í hann. En það er tilviljun. Ég hef ekki bara að segja það. Og tilfinningin verður bara einhvern veginn svona sú að þetta sé raunar bara samið fyrir þig. Með þig í huga og það bara alveg frábært. Megi alveg segja að þú ert svona kannski ekki alveg ímynd hins unga óperusöngvara. Ertu heima með sko
gamla þungurókið í eyrunum stundum til þess að fá einhver útrás. Ég ekki endilega til að fá útrás, ég meina þetta bara... Tónlist er tónlist. Tónlist er tónlist og hérna, og góð tónlist er góð tónlist og slæm tónlist er slæm tónlist og hérna... En já, ég hlusta mikið á alls konar músík. Mikið á, ég hlusta mikið á klassik líka og... En svona það ágætt að hérna taka sér smá frí frá hinum ástfangna tenor öðru hvoru og setja þá eitthvað svona aggressíft. Er einhver íslensk bönd sem að það rata í spilaran? Skálmöld? Já, Skálmöld, hérna, Sólstafir. Ég kann mjög vel við Sólstafi. Og svo til dæmis bara Ghost Digital, veist mér mjög skemmtilegir. Mm-hmm. Og hérna, svo er náttúrulega þessi gömlu bönd, bara eins og Strigaskó nr. 42 og Sororicide og... Þetta átti allt svona? Þetta, já, þetta var sko, þetta ólstu maður uppi, sko. Ha, bara tónleika með Sororicide í fellahelli maður, það var toppur. Heldurðu þér eitthvað við í rafmyndavirkjuninni svona kynni eða er það bara liðin tíð? Sko, ég hef nú kannski ekki haldið mér neitt svakalega verið en ég getum haft það sko þannig ef að sjónvarpið bilar þá get ég gert við það sko en það er ekki komið að því